Hello, my name is EQ and this is my World of Warcraft Legion gameplay series. Ma kirjutasin sulle, et Treasures on nagu the original liige, et järgmine reerid ka olemas. Mul on ka reerid. Jah. Vaata. Aga siin, see, aga siin Treasury peal ütleb, et näitab uks path to treasure otsees. See koopa suu. Mis sa ütlesid? Handy notes, Legion, treasureit on vaja või? See, mida on 2,9 miljonit tõmmatud, see, mis on näis populaarsem mõte. 2,9 on Legion Rares and Treasures. Kule. Kule, 2,9 Legion Rares and Treasures. Koht number 60 oli see Treasures lihtsalt. Jah. Kumba siis? Kas 2,9 või 60? 60. Kuna need on erinevad. Handy notes, Legion Treasures lihtsalt. Kristin, sul on see jäädana. Ja Handy notes, Legion Treasures. See tõtab täpselt ära, et see koopa suu on õige uks selle treasure jääks, mis selle kaardi peal näha on. Sul otse ees on see path to treasure või? Märgitad siia või? Aga me võime mist üllasid minna korjama ka. Aga amazing, mis ilus graafika Legion on nagu mingi täiesti hoopis teine tase. Te saate ka progressi või? Null on, jah. Aga ma ei ole midagi saanud siit. Kristlin, tuleb ka või? Mis tuleb? Kõigil siin ära killin kõik. Aa, need on killit, et sellest ma saan neid mainida või? Jah. Yeah. Katku pretti. Aa, nende mainimine ei anna mining skill. Kõik said, väga hea. Why? I just go around pulling these shits then so you can plate storm the shit out of them, right? Right. Seems like a good idea, no? Yes, good idea. Let me get the caster at rest. Vaeva caster, siin tulevad juurde. See siinpoolsed, siinpoolsed ei olnud need kõrdus. Ongi see õige, Kirsti. Order ressursse, mul on 450. Fuck yeah. Nightfall on attack. Bring my child to me, young one. Stelagrusa. Jesus Christ, mis upgrade. You are a kind small thing.
Of course. Farewell, Grandpa. See you soon, Starlight. See kaks kasti vist. Jah. Ja mingi räme 250% upgrade. Ülemisse või alumisse? Kumbu võtame? Ma ei tea. Kust pärast edasi läheb? Keema alumises ära või? Edasi läheb Talarenist. No et ei ole, lähme alumisse. No lähme siis ülemisse. Idiot. Mida? Ma oleks level 100 saanud või kiiremini seal treeneris vist. Kus juures? Jaa, aga siit saad upgrade. Jaa. Ja nüüd nende samad itemitega oleks treeneris veel kiirem. Artifaktiga või? Yeah. See väike 3000% upgrade. It's a mere small upgrade. Ma ei tea, kas siin on see boss kuski. No ei, see vist on liit teisel pool. Ma saan aru, kas see on teisel pool või? Või saab siit üles või? Äkki saab siit üles? Kui siit saab üles vist? Tink. No. Nope. Ah! Nice. Juba kiirelt tulevad elud tagasi. Ta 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 ta. Sa võtsid mingi asja või? Jaa. Open worldist on siis kasulik. Kurat, lill kadus ära. What is this? Dead Dragons? Su professionid on. Boostis põhja kõik, jah? Ma ei tea, seda ma küsingi. Kristian, kuidas su professionid on? Vaid ta fucking B-tähte ei ole nii keeruline. Ha? Ja õpib boostit tooki vajutama, vajutad ennem kui sa rääkima hakkad. Ha? Ei tegelikult ka, kui sa enne ütlesid, ei tea, enne, siis esimest korda läbi tuli ainult tea. Ea, ei, ea tuli. Mida sa ei ea? Ma ei tea, mida sa ei ea näinud. Oh, see on veel kueste. What's up with that? Super. Oot sees aga. Mõtlesime need testrannid. Ah, this shirt? Kus saame kõik või? Jaa. Tänk saavad.
No mine võtta sealt paremalt, kus arv vastasid. Noh, fine. Because you're a scary warrior, man. You should have been like, did you just assume my gender? Fuck, forgot the roleplay. Stellar Koosa. What? Stellaris Koosa? See on see sama, kellega täna lendasite. Oh my god, upgrades. Oh my god, upgrade tõesti. I will survive! Mis tegema pidi on? Mis tappa keegi boss ära või? Kas see boss on seal koopas kuskil? Näperdage neid. Aga kaks weltpent on ka vaja või? Ma tumban unniku neid kokku. Nii, nii ilmselt tule siia või ütleda Blade Storm. Blade Storm just tegi niiluti, aga Pyramid ka töötab. No, sa võid ka Avatar Whirlwind. Ma olen, nii võib isegi questid on saada. Oi, Fox. Oh, my beer killing ka Fox, It's an evil Fox. It looked at me wrong. Nii, ühte vidardit on veel vaja. I'm guessing this guy will do. Poor guy. Tee mis ma vaasin ära. Et kõik see kraam, mis praegu jagatakse, sellel on see, et kui ma lähen healiks pekki, siis ta annab vagiasemel inti. On kõne, jah. No vaatame, mis ma selles. Jah, vale loom või. Kobas on siin. Vist. Oota, kuidas ma tead, vaatan seda nüüd. Character screen. Sul ei anna inti. Aga mul on sama gear nii tepsumiseks. Ei ole. Mida? Kas protectionil on sama gear, mis armsil vä? Põhimõtteliselt küll, jah. Seal on ju samad statid. Stamina ja... Don't you know who I am? Wait. Et lihtsalt tõenäoliselt võib-olla need muud väärtused erinevad. Et võimalik, et Tepsuna sa tahad mingi kritis. Kristian ka, kus on see asja kukub. Mul oli see küsimus, et kas ma pead selle mobi selle alt ära liigutama. Et see on nagu iivel asja. I'll drink the mana from your broken bones! I surrender. Oh, please, my friend, forgive me. I'm sorry. I'm truly, truly sorry. Aww. Oh, that's a good choice. That's a good blend. It clouds my judgment. But I hope you can see beyond my tether. Oh my God, RP, who has time for this? Kuule, kas miid on saame? Ta jookseb järgi, me peame ära jõudnud. Ah, me peame tagas viima. Watch, I shall prove it to you. I am not just Mis a random Lich King heroikut teha? Item level on siit. Ei, aga Lich King. Miks sa Lich Kingi tahad teha? Miks ma saan, oli küsimus. Ah, sul on item level nii siit, sellepärast. Ei, kui seejuures ta ütleb, et... you do not meet the requirements for any dungeons in this category. Noara must advance to a higher level ja Angel of Hope must advance to a higher level. Sul on mingi... Ah, level ja asja. Ja kui te ei saata 101, me saame teha Lich King... Time Walking võtta. Ma ei tea, ei ole. Time Walking on panda, ma ei saa aru. Mida Time Walking? Mikud sa maha ei jääks? Mida Time Walking badge ides saab? I am called Rufus, son of Ingrid, formerly of Sir Ardgrim. No, fuck, ma võitsin midagi, ma peale follow ima kedagi. I understand, good dragon. My people have earned your distrust. Sa võitsin järgmise questi ja followid, või? Jaa.
You and I make a great team. Very good. Off to Zarkana, then. Off to see all my friends and family and loved ones. Lol. Sikke venda. To kill the Mandalors for harming your dragon. Bunch of mana addicts, that lot. Not me, though. My discipline is iron. Sen päris hästi vai sitten se. Mana crystal, just a moment. So, why are you here, Inazuna friend? Just visiting your, what? Has this one ever stopped talking? My apologies, good dragon. Oh, look, we are here. Ah, nyt on samoin kuin alkuisin saatte. Mis asi on sama kuin teidän kalkuses? Bonus objective tekis kohe. Nice, Nils. Quest on, et tappa kaks asja ära. Ah, ei, sit sa pead quest. Quest on, et saad toi. Yay. Mis kirst siin on? Kirst siin on see, et üleväe. Või siin on see koopas või? Lay portal inside tower 1. Siin on koopas, on kirst, selle võtsid ära nüüd või? Ei. Vana kristall. Jõik. Meil on täpselt ühesest kiivrit. Sama suured jurakad, vaata. Suht uus, suht uus. Kuidas UI-id kinni see ei panna? Oleks pidanud screenshotte tegema? See on iluses muru sees ka veel. Mis tegema peab? Mis nopuga sellel ma välja võtad? Kui sa seti ei kasutagi muudeks hästeks või? Mis see Nils ütlesid? Tower, mida? Lay portal inside tower. Anname inside tower siis. Ai, siin on jah portal. Have a taste! Shiny hooks, kõik. Näe, nüüd see vitamin. On, näe. Tiit, carry sensors, cool. Või noh, order resursse, aga noh. Who's counting? Nii. Kas me peame neid asja näperdama või? Kõik me peame neid nightfalle neid siin killima või? Sa ei tulnud teleportiga tagasi või? Kule, õpid push-pooki võitama, kuna praegu ma kuulsin lihtsalt ussis. Ussis! Ussis! Ossi, ussi! Oh my god, raugi! Ma raug? Did I say raug? I wanted to say warrior, excuse me! So cool! Warrior is so cool! Arcane explosion. Fuck you, bitch. Rät, ma jõuan Z-ide. Z-te. Hummel. Ma jõuan. Do you like my tips? You've spilled your blood, and you've spilled my mana! Enne meil rohkem. See vulud neid näperdile. Cool. Meil on disco ka.
Au. Au. Okei, okay, valus tiskaili. Kiki oiks nyt ojettate? Au. What? Kas me peaksime siit ära minema või? Näeme siit natuke eemale. Ja see ei olnud otsest alaga seotud, sest... Kui näe, siin on ka neid näperdatavad asju. Näeme siia. Pika ei. Ei tuntu väga tugevam. Puffi sees, et... Mis puffi? The Vampire Slayer, vä? Me oleme mingi isveni ka ära tapnud. Nils, mis sa hüppad? Saab kiiremini. Kristjan on ka fucking herbalist, vä? Ei, mis sa veel oled? Läksid üles või? Jah, kas sa P-tähti oskad või? See on su main karakter, kelle sa hold kannad või? See on see karakter, kelle sa mängida tahad eelmisest teine. Me peame seda näperdama või? Siit saab järgmise artifakti juurde. Kuule, Legion on nagu ikka way järgmine klass. See jah. Kristjan ära alla hüppa. Kõle, aga kui see boss on keda tappanud? All sees kuskile. See on portaal või? Ei ole. Ah, siin on mingid siis süssen. Ah, ongi. Nüüd tips oli. Ah, see on läbi veel. Võiks nõrmeid. Mingi haamer kukub, ma olen mõgi kaeglasemalt neiga. Picking off my lieutenants. I suppose you think you're clever. What? Mingid asjad tek. What? Kes Oberith on? Sa näed ka Oberithi või? Oberith, kus? Vasakul meist. Ah, on näh. Mingit asja kukub jälle. Au, au. Ah, me... Kus te läksite? Ei, ma arvan, et teda ma tappa ei saa. Hakkame tagasi liikuma ja teeme teepeal objekti vere. Ongi vaata.
Shadow modissa ei kerti 90 000 XP. Tai kun se on 44 000. Objektiivistä. Joo. Aga... I fucking like it here, so I don't mind. Mikki treppi saa tagasi. Peaks mingit õiget seda tabardit kasutama ka. Upgrades. On vaja. Välikõnges väike upgrade või räme upgrade? Holy räme upgrade või? Okei, okay, see on reasonable, mingi eritsit item ka praegu, aga Armsile 730% on reast upgrade. Joink! 700 või? Wow, mingi unik webblinke järgi. What the fuck, mul ka ootame siin on teemme. Release the Kraken. Beggar, I only want to help. No dragon. Soon you lose me before a new friend. Deceive me. Prepare to face the wrath of the dragon. Wait. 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 What are you doing? My siphons! You lowborn dirt. You don't know who you're dealing with. Niin, yks webplay näin. Yläpäin vai? Mä nyt all vai? Ai, se on all. Tadaa! Keksit tehty tänne? Jaa. No vaja bosse maha lüüa kuskui. Nyt platsi peal sinne. Seal bossi kõrval on treasure ka vaata. Kus boss on? Ülal või alva? Tundub üleval või? Läheme üles või? Läheme üles. Alla saab alati hüpata võtta. Äkki on siit toas. On nad toas. Are you ready? Are you ready to rumble? Energy drain? No! I don't want to energy drain. Wild magic, but... Not magic can do about that. Keegi võiks nüüd interruptida, aga... You rats aren't fit to touch the hem of my robe! Seda Wild Magicit ei saa interruptida, või saab ma? Seda ei saa. Yes! Yes! Wild Magicit ma ei teagi, kes see. Seda saab. Wild Magicit ei saa, jah. Sellel castil on võtta kip ümber. We shall feast on the dragons instead! Wow, sükke venna, pussi. Ma säga, võtaks treasure annet. Kus treasure on? Ei küsimus. Alla. Või polna. Then there's Seneca. Mother of fucking upgrade. I can tell you. Look, they're headed for grandfather's pool. No, tagasi treasure lastunne. Yeah, kus on treasure? It's not too late. We'll just jump the mountains to cut them off. Oh, wow. Siit ei tulnudki vähem. Ma vahetsin praegu 430 item levele välja. Ma ei tea, kuidas treasure üldse. Me viitsi alla ka minne. Oh well. Vaati jälle. All jälle ka, see on toas peab olla esimesel korrusel siis.
sinne sisse saat. Joo, uks on siin. Mä en vaatta vähän. Azuna was once the center of magic. Observe and reflect. Okay, and right here, right now, it's time to end this episode. So thank you for joining me, subscribe to my YouTube channel, follow me on Twitter, check out my awesome homepage at equilibriumest.com, and I will hope to see you next time. Bye-bye.